Welcome back to my channel. Kali ini di video ini saya akan membahas tentang cara mengatasi batuk berdahak. Di musim hujan seperti ini sangat penting untuk kita mengetahui cara mengatasi batuk dan flu, terutama untuk batuk yang berdahak ya bun. Pertama-tama mari kenali jenis batuk sehingga tepat dalam memilih obat. Batuk produktif atau batuk berdahak. Batuk yang menghasilkan dahak atau lendir memiliki ciri khas dada terasa penuh dan berbunyi. Kedua, batuk tidak produktif atau batuk tidak berdahak. Batuk yang tidak menghasilkan dahak memiliki ciri tenggorokan terasa gatal sehingga menyebabkan suara serak atau hilang. Batuk berdahak bisa terjadi akibat infeksi, alergi, ataupun iritasi. Sedangkan batuk kering adalah salah satu gejala umum yang banyak dirasakan oleh pasien terinfeksi COVID-19. Tetapi batuk akibat virus COVID bukanlah batuk biasa. Batuk tersebut akan sangat mengganggu dan bisa dirasakan datang dari dalam dada. Penyebab batuk berdahak antara lain infeksi bakteri atau virus dan radang tenggorokan. Penyebab batuk kering, iritasi tenggorokan, alergi, atau asma. Ciri khas batuk berdahak mengeluarkan lendir berwarna putih, hijau, kuning saat batuk. Biasanya disertai dengan pilek. Sedangkan batuk kering ciri khasnya tenggorokan gatal, terasa kering, dan perih saat batuk. Jenis obat yang dibutuhkan untuk batuk berdahak mengandung bromhexin, HCI, dan guaifenesin yang mampu mengencerkan dahak. Sedangkan untuk batuk kering mengandung dextromethorphan HBr yang menganjur atasi batuk kering. Segera periksa ke dokter jika batuk berdahak Anda disertai demam dan ada darah dalam dahak. Sedangkan untuk batuk kering, jika batuk tidak sembuh kurang lebih 2 minggu. Berikut obat yang cocok untuk pengobatan batuk. Antara lain antitusif, yang kedua ekspektoran, yang ketiga mukolitika. Selanjutnya kita masuk ke cara mengeluarkan dahak saat bayi batuk dan flu. Bayi kesulitan mengeluarkan dahak karena mereka memang belum bisa melakukannya ya mams. Karenanya bayi butuh bantuan ayah dan bunda untuk mengeluarkan dahak yang membuatnya tidak bisa bernafas. Pertama, tetap berikan asupan air susu ibu atau ASI dan makanan pendamping ASI atau MPASI bagi bayi di usia di atas 6 bulan. Yang kedua, saat berbaring, letakkan kain di bawah kepala sekitar leher bayi agar ia bisa bernafas dengan nyaman. Yang ketiga, siapkan wadah berisi air panas di ruangan yang tertutup agar uapnya dapat dihirup bayi. Hal ini dapat melegakan pernafasannya. Dan yang keempat, menepuk dada serta punggung bayi secara perlahan untuk melegakan pernafasannya. Yang kelima, mengunjungi rumah sakit dan berkonsultasi kepada dokter anak ya mams. 5 kiat ampuh kurangi dahak. Pertama, minum obat batuk berdahak. Pilih obat yang mengandung
broncomycin, HCI, dan guaifenesin yang manjur encerkan dahak. Kedua, perbanyak minum air hangat. Minum 6-8 gelas per hari supaya produksi lendir di tenggorokan berkurang. Ketiga, kumur air garam. Campurkan setengah sendok teh garam dengan 250 ml air hangat, kemudian kumur-kumur sekitar 30 detik sampai 60 detik. Keempat, minum jus lemon atau nanas. Kedua buah ini tinggi antioksidan sehingga bisa membantu melawan infeksi penyebab batuk. Yang terakhir, mandi dengan air hangat. Suhu hangat dapat melegakan lendir yang menjanggal di tenggorokan dan saluran pernafasan ya mams. Cara mengencerkan lendir pada bayi yang lagi flu dan batuk. Pertama, shower air hangat. Jika ada shower air hangat, nyalakan 10-15 menit, gendong si bayi dan berdirilah di depan kamar mandi. Penguapan dengan cara ini dapat mengencerkan dahak dan bikin bayi mudah mengeluarkannya. Kedua, mandi air hangat. Jika tidak ada shower air hangat, biarkan bayi berendam dengan air hangat. Efeknya juga bisa mengencerkan lendir. Yang ketiga, vaporisin untuk bayi. Gunakan vaporisin di kamar mandi bayi untuk menciptakan uap. Ini bisa mengencerkan lendir. Yang keempat, crush-rope. Gunakan crush-rope khusus bayi untuk melegakan pernafasannya dan mengencerkan lendir. Bisa juga pakai minyak kayu putih, minyak telon yang dioles di dada dan di punggung. Kelima, air garam dan saline spray. Gunakan saline spray untuk bayi atau bisa beli di apotik atau larutan garam. Teteskan 1-2 tetes. Cairan ini bisa mengencerkan lendir bayi. Yang keenam, tengkurap. Tengkurapkan bayi, tepuk punggungnya perlahan. Ini membuat lendir keluar lewat mulut. Kadang lendir ditelan bayi atau keluar lewat air seni atau feses mereka. Yang ketujuh, jemur bayi. Jemur bayi di bawah sinar matahari jam 7 pagi sampai jam 8 pagi dengan 10 menit saja. Yang ke-8, penyedot ingus. Gunakan penyedot ingus untuk bayi atau jangan pakai mulut untuk mengeluarkan lendir yang sudah mengencer. Dan yang terakhir, terapi inhalasi. Jika semua cara gagal, bisa bawa ke dokter anak dan lakukan terapi inhalasi. Biasanya jika bayi flu dan batuk akan disertai dengan demam. Bunda jangan khawatir, gunakan termometer setiap saat. Ibu harus mengecek suhu tubuh si kecil. Lakukan ini sekitar 1 jam untuk memantau kondisi demam. Bila tidak terjadi penurunan demam, segeralah ke dokter. Kedua, lepas pakaian yang membuatnya kepanasan. Penggunaan baju terlalu panas justru bisa membuat suhu tubuh si kecil akan meningkat. Ketiga, kompres menggunakan air hangat. Gunakan air hangat untuk mengompres bayi. Kompres di seluruh bagian lipatan tubuh. Yang keempat, berikan ASI atau susu.
Dan yang terakhir, siapkan popok karena bayi yang demam akan sering mengeluarkan cairan melalui seninya. Ada juga bahan-bahan dapur yang dapat mampu mengusir flu dan batuk, seperti jahe. Meminum irisan jahe mentah yang dimasukkan dalam air mendidih membantu meredakan batuk. Kedua, madu. Minum madu dengan teh dan lemon dapat meredakan sakit tenggorokan. Yang ketiga, sup ayam. Sup ayam efektif mengurangi gejala infeksi saluran pernafasan bagian atas. Yang keempat, kencur. Mengkonsumsi kencur dapat melancarkan dahak. Yang kelima, bawang putih. Tambahkan bawang putih dalam makanan membantu mengurangi gejala flu. Yang keenam, vitamin C. Vitamin C seperti jeruk nipis, jeruk bali, sayuran hijau, dan lemon dapat meningkatkan imunitas tubuh. Yang berikutnya, makanan berprobiotik. Sumber probiotik yang lezat dan bergizi adalah yogurt dan membantu menjaga kesehatan usus. Dan yang terakhir, nanas. Nanas berfungsi sebagai anti peradangan. Oke, Moms, sekian dulu video dari saya tentang cara mencegah batuk berdahak. Semoga video ini bisa bermanfaat buat moms yang lagi mengatasi anak yang lagi batuk berdahak. Jika moms suka dengan video ini, jangan lupa subscribe ya moms. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya.